gah găn. Yuan klin, trŭn nao lŏn ala ta. Plah mă lŏn hmai, yŭk čăm piêng krư̆ kơđăl ta. Mâo tơlơi čih mơdơi ôh, Yuan ngă. Anai, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Dŏ ƀơi lŏn ala adih. Đaŏ Ơi Adai, yua pơkĭ. Yua pơkĭ anăn, yua pơmŭt anăn. Yuan klin ngă, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Gah tring kâo adih Krông Pa. Gah Krông Pa ƀôn Hiu, ƀôn Ê, ƀôn Du, ƀôn Hlang, ƀôn Nu, gah ƀôn Tuăt, gah ƀôn Khôm anŭn. Gah ƀôn Čuañ, ƀôn nao lu anih ƀôn yơh. Ƀôn tring kâo adih, ƀôn Hrŏk, ƀôn nao, ƀôn Leo adih, ƀôn Thô adih. Nao pơ adih yơh. Mă plơi pla ƀôn sang, pơkĭ anăn. Yua mơ̆ tơlơi ƀôn sang ta mâo tơlơi đaŏ mơ̆ng đưm đă đah hlâo laih. Yuan trŭn mă mrâo anai, Yuan jak eo. Anai pơkĭ, anai pơgŏ, anai pơgăn. Čăm ƀiêng, ană plơi pla ƀôn sang. Anai ană ƀôn sang đăm čư̆ đăm an nao đa. Anai lĕ gah plơi kơ nao lơ 11 blan 6 ană plơi pla ƀôn sang gah kơ Čư̆ Kuing. Ñu ƀu đăm čư̆ ƀu đăm an. Ngă kơ ƀôn sang ih hŏn. Tui lĕ Yuan lĕ brơi tơlơi đaŏ lĕ ngă lĕ. Yuan brơi tơlơi mơak mơñai lĕ. Tui Yuan trŭn nao kŏ mjing lĕ. Tui Yuan trŭn kŏ mjing xây dựng lĕ. Ƀu mâo, mâo mtâo mblang lĕ, ƀu mâo. Yuan nao pơhret pơhrai ta. Yuan nao mă lŏn ala ta. Yuan nao pơdjai ta tơlơi gơ̆ng. Yuan nao pơ ngă hăng črâo kun pơdjai ta abih hăng tơlơi gơ̆m soh kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Anai mơnuih ƀôn sang ta ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ta ƀuh, ayŏng adơi ta lĕ. Lĕ djơ̆ kơ mơi kơ đa, ƀu djơ̆ ôh, soh mơi lĕ, nŏng mơi ngă, nŏng mơi lĕ. Mơi kơ ƀuh lĕ yơh, brơi ayŏng adơi met wa đuaĭ weh. Răng, lăng ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo adih kâo ƀuh Yuan trŭn nao dŏ lŏn ala lŏn hmai djuh ta. Ƀing Y Thanh anai. Trŭn nao pơ adih anŭn. Ka mâo sa čô Yuan ñu trŭn nao pơ adih mơ̆ng blung mơtam. Ñu trŭn nao lĕ ñu dŏ ngă juăt, ngă amĭ, ngă ama, dŏ hrăm hơjĕ, ƀôn sang mơi mơtam yơh. Ñu dŏ pơ anŭn. Trŭn nao pơ anŭn ñu ngă lĕ, djă hnuă. Hnuă djă hnuă dua čô, mă čô adih čô ñu uă. Keo san kơ mơ̆ng blung ñu ngă kăt 60, 60 dlông. 60, 60 tui anai kăt yơh ta ngă lĕ ngă sung, ngă lŏk ƀing ñu lĕ. Ñu tơkĕ tui anai, tui anai pơtô kơ tơkĕ kơ ƀĕ ƀă brơi, ñu brơi ƀôn sang yơh, tơkĕ. Brơi ƀôn sang tơkĕ anai tơm blơi. Ƀu đaŏ, ƀă brơi brơi ñu khai thác. Ih. Keo sar, keo san, keo pơtê, keo yôm yôm yơh, ñu mă abih yơh. Laih anŭn tơ ñu, hlŏm nong ta, hmam dê ta, gŏ abih. Gŏ ƀôn sang ta, brơi brơi truh anai, ta đaŏ Ơi Adai mơ̆ng đưm đă đah hlâo, mâo Yuan. Mơak mơñai, tự do, ta nao čuă ngui ƀôn anai ƀôn adih. Ƀu hmâo pô lĕ kơ ta, tơ mâo rai Yuan anai ngă. Đĭ adih ƀơi lŏn nao thu čơkăn mă mơ̆. Ngă hĭ hmam dê mă krư̆ mơ̆. Mơ̆ng đưm đă kơ ƀu hmâo. Yuan klin nao anai, anai ngă. Adih ih hmâo hĭ, nil hơmneh lĕ hơmneh ƀu tơhmâo ñu lĕ. Adih ih tơhmâo nao lui hĭ pŏng, lĕ lui pŏng mơ̆, yơh phak. Phak ƀu mơi kơ nao. Mơ̆ tơ tơ, mă prăk mơ̆ kơ. Anŭn Yuan ngă, anai tơhmâo tơlơi mơak lĕ. Mơi kơ ƀuh, mơi kơ dŏ pơ čar ala Thái anai kơ ƀing kơ đa đŏ adih. Tlâo boh pŏng tŭ, pă boh pŏng tŭ, tơ hlơi kơ thâo mkra, thâo đŏ, tlaih kơ bum jrŏm, tlaih kơ tlă arăng. Tơlơi anŭn kơ ƀuh, arăng thâo hmâo tơlơi mĭn, thâo hmâo tơlơi khăp, thâo hmâo tơlơi đŏ, brơi ƀơ̆ng huă. Tlaih dŏp kơ, tlaih pơdjai mơnuih, anŭn arăng, arăng mă, arăng krư̆. Anai mơ̆ trŭn nao pơ ta adih. Krư̆ ƀôn sang kơ ngă hma yơh. Krư̆ ƀôn sang kơ đĭ dih yơh. Krư̆ ƀôn sang kơ thâo lĕ mă boh dua lĕ čŏng đŏ yơh ñu lĕ. Phă roi yơh ñu lĕ. Hơtui phă roi lĕ, hơtui čŏng đŏ lĕ. Yuan trŭn nao pơ ta adih mă krư̆ ta, ngă sang krư̆, krư̆ ta lĕ. Ƀu hmâo lĕ Yuan klă ta mơ̆n anŭn đa. Brui brui mơ̆ đŏ tui Yuan. Tơlơi anai mơi ƀuh rơngot hning yơh. Anŭn tơlơi rơngot hning. Đa nao lŏn anai, đa nao lŏn anŭn, đa nao lŏn adih. Đa pơdjik kơ pô anai, đa djik kơ pô anŭn, đa lĕ kơ pô anai. Lu tơlơi čih čan rơngot hning yơh, ƀôn sang ayŏng adơi. Tơlơi anai mơi kơ dŏ rơngot. Anai mơi kơ Mơ̆ gơ̆ hmâo tơlơi ƀuh, mơ̆ gơ̆ ƀuh tơlơi arăng ngă ƀing čăm ƀing lĕ. Lĕ mơ̆ gơ̆ nghe lời người kẻ xấu, hlơi kẻ xấu ta lĕ. Yuan klin lĕ kẻ xấu ta lah. Yuan klin lĕ anŏ čere ta lah. Yuan klin lĕ phá rối ta lah. Yuan klin lĕ anŏ pơdjai ta lah. Mơ̆ gơ̆ lĕ nghe lời phá rối, mơ̆ krư̆ mơ̆ Yuan, mơ̆ pơdjai mơ̆ Yuan. Tơhmâo. Mơ̆ mă lŏn hma Yuan. Ƀu hmâo. Yuan yơh ngă kơ ta gơ̆, krư̆ ta gơ̆, čăm ƀing ta gơ̆, krư̆ sang, ngă sang krư̆, krư̆ ta gơ̆ lĕ. Hlơi ñu krư̆ lĕ, met wa khŏm duôn ta, pơkŏ arăng boh arăng yap, ƀing đaŏ, khul tơpul ta đaŏ, Ơi Adai. Mă krư̆, mă čăm, mă ƀing, mă mdjai. Ƀu hmâo sa čô ƀu ƀôn, lu lu ƀôn yơh, tar ƀar tring ta lŏn ala dăp ngơ adih yơh, Yuan ngă. Ƀu hmâo lĕ, đa đa lĕ Yuan anai kơ thâo, lĕ Yuan adih ƀu thâo. Kơ Yuan gah lĕ, kơ meo gah ƀơ̆ng tơkuih lĕ, meo kŏ, meo čŭ ƀơ̆ng tơkuih sang ai yơh. Ƀơ̆ng tơkuih abih yơh. Tơm lĕ lĕ Yuan anai ƀu thâo, lĕ Yuan adih ƀu thâo. Kơ hrup soh Yuan kơ anŭn. Tơnăng kơ ƀuh mơ̆ gơ̆ thơ rơneo rĭm hrơi rĭm mông ayŏng adơi ƀôn sang đa lu hmâo mơ̆ lĕ rai. Đa hmâo mơ̆ lĕ, lui wai lĕ, tơdah arăng hil. Lui wai tơdah arăng lĕ. Tơdah mơ̆ng đưm đă rah hlâo ayŏng adơi met wa ta dŏ ƀơi lŏn ala dăp ngơ tơ yua gơ̆ thơ. Yua gơ̆ mơtiah đĭ. Tui yua kâo kơ ƀuh kâo kơ hrơi mơ̆ anai anŭn, ƀuh yơh tơlơi tlih, tơlơi tơnap. Samơ̆ anai ta ngă, ƀuh tơlơi tlih ta tơnap, yua kơ Yuan anai ta dưi đuaĭ. Yua kơ Yuan anai ta dưi mơtiah. Tơdah tơhmâo Yuan kâo kơ thâo hiăp ôh. Tơhmâo Yuan kâo ƀu thâo mơtiah đĭ ôh. Ƀu thâo brui đĭ ôh. Dua tlâo dơ̆ng ƀu thâo krăn ôh, Kampuchia ƀu thâo ôh, Thái. Kơ anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo lăng kơ ƀôn sang kâo rơngot hning. Kâo lăng kơ ƀôn sang kâo tơnap tap. Kâo lăng kơ ƀôn sang kâo tlih tlan. Đa đa lĕ, mơ̆ hĭ Yuan lĕ, đuaĭ tui Yuan yơh đa. Mơ̆ hĭ Yuan lĕ, ngă hĭ bruă Yuan krao hĭ ƀôn sang yơh đa. Mơ̆ arăng lĕ, yơh kơ tring mơi ti yơh grot anŭn, ƀing mĭ bưp hĭ anŭn lĕ. Mơ̆ arăng lĕ nao krao hĭ ñu, nao krao yơh, ayŏng adơi kơ ƀu hma ti, nao kre yơh. Tơ kơ ƀu hmâo đuaĭ hyu, tơ mơ̆ lĕ đuaĭ hyu mơ̆, lĕ čư mă, ayŏng adơi ƀôn sang kơ. Pia anŭn. Kơ đaŏ Ơi Adai anŭn. Mă mă tơngan kơ pơkĭ, brơi pơkĭ đaŏ, čeng kơ brơi lŏn đaŏ. Kơnuk kơna đaŏ weh anŭn, kơnuk kơna ƀu đaŏ ôh. Ƀu ñu hơi đaŏ weh anŭn, ƀu ñu hơi ƀu đaŏ tơ mơ̆ ñu hơi. Ƀơ̆ng hĭ pơkĭ ƀing gơ̆. Ƀu đaŏ ñu thâo tơlơi đaŏ. Ƀu yơh, ƀu thâo yơh tơlơi đaŏ. Tơ kơ pơmă ayŏng adơi ƀôn sang, pơkĭ pơmŭt tơ anai mơi brơi. Nao đaŏ, nao kơkuh kơ Bác Hồ anŭn. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, rơngot yơh, ƀôn sang plơi pla. Tŭk ƀôn sang krư̆ mơnă. Anai lơ blan 4 anŭn, lơ 22 blan 4. Anai arăng iâu, ƀu mơ̆ nao, đuaĭ kơdŏp hlơi anŭn, Yuan klin lah đuaĭ kơdŏp lah. Yuan klin lah huĭ lah. Anai lơ 15 anai, blan 5 anai arăng iâu ñu dơ̆ng. Thăm lăng lăng, mơ̆ lăng. Tui lĕ ƀôn sang ta lĕ ñu mơi, ñu iâu lĕ ƀôn sang ta ƀu nao lĕ ñu lĕ coi thường nhà nước ñu lĕ, coi thường pháp luật ñu lĕ. Anai ñu coi thường quốc tế kơ ƀuh kơ, ñu ƀu khĭn nao lĕ, ƀu khĭn đĭ nao lĕ. Ƀuh mơ̆ Yuan coi thường. Hlơi hlơi coi thường lĕ, ƀu Yuan coi thường. Ta ƀuh mơ̆ ta nao ƀơi lŏn ala Yuan ti mơ̆, mă lŏn hma Yuan. Lĕ ta nao ƀơi lŏn ala ti ta mă lŏn hma ñu hil hă ƀu hil. Ngă ƀai yơh ñu ngă kơ ta anŭn. Hlơi nao anŭn, hlơi nao sơyuk, hlơi kơ sŏ, Yuan klin anai trŭn anŭn, lŏn ala ti anŭn. Ñu čơdơ̆ng miền Bắc ti ñu lĕ. Trŭn anŭn ta ti lĕ. Phă dram năm ta, phă hlô mơnơ̆ng ta, phă e ta, e ta anŭn bư̆ hĭ yơh ta anŭn. Ta čư̆ tăng a anŭn. Bư̆ hĭ, phă hĭ pơtao kơ, mah abih pơtao kơ pơ anŭn phă abih. Hlơi phă anŭn, hlơi pơrai anŭn. Kơ ană hrơi kơ, ană tông, ană triêng kơ, kơ tơi kơ, kơ pa anŭn, abih, kơ abih. Hlơi anŭn pơrai, Yuan klin trŭn anŭn lŏn ala ti. Ƀing Jrai ta arăng lĕ ngă mă khua, ngă mă chủ tịch, đơ sĭt, đơ sĭt anŭn, nit pơ kơniet anŭn yơh, ngă tiam, ngă hiam, ngă prŏng lĕ. Ngă prŏng pit ƀuh, arăng kre čŭp ji ta ƀơi yơh. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ gơ̆m tiah, mơ̆ gơ̆m thơr đĭ. Kơ ayŏng adơi ƀôn sang, brơi thâo răng, thâo weh. Tơlơi anŭn thâo khăp, thâo pap, thâo lăng tơdruă ta, thâo kring ba. Đăm juăt, đăm tơƀăt hăng Yuan ôh. Yuan plư ta, čang ji ta, čang prai ta. Brơi abih bang ƀôn sang ta, lăng gum gum, gum gôp nah rai, kring nah rai. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ta mơ̆ drơi hlâo, mơ̆ drơi mơnơ̆ng, drơi akan areng anŭn. Ƀơ̆ng thâo pŭm phia, thâo gum gôp, thâo pap tơhrê. Ih ƀu hmâo braih ih thâo tuah nao, ƀu hmâo asơi ih thâo djă nao. Ih mơ̆ Yuan rai nao, Yuan trŭn anai anai ngă. Mơ̆ hĭ drơi akan anŭn sĭ mơ̆. Mơ̆ hĭ drơi hơdang anŭn sĭ mơ̆. Mơ̆ hĭ mơnơ̆ng djai anŭn sĭ mơ̆. Kơ prăk anŭn, tơ ƀuh ayŏng, tơ ƀuh ayŏng adơi tơ.